Aduh, aku kangen deh sama mantan. What? 2021 belum move on? Alright, di episode ini, Hitlist sudah mengumpulkan deretan lagu tentang move on yang bisa menemani weekend kamu. This is Stop Moving On Song List. Hai Sobat Metal, now you're watching Hitlist, the other movie and song list. Kalau ngomongin soal move on, kita sedikit throwback ke grup musik Fifth Harmony karena mereka juga punya satu lagu yang berjudul Miss Moving On. Salah satu liriknya adalah I want the way that I still be. I took the record of repeat, you kill me but I survive. You know, I'm coming alive. I'll never be that girl again. My innocence is wearing thin, but my heart is growing strong. So call me Miss Moving On. Sobat Metcom, kalau yang satu ini nampaknya mungkin memang sedikit agak mellow. Tapi kalau kita pura-pura lupa, kayaknya juga bisa jadi tips ya untuk move on. Pura-pura Lupa by Mayhem. Lagu ini mengisahkan seseorang yang memilih untuk mengalah dalam kisah cinta segitiga. Ia memilih untuk pura-pura lupa dan merelakan kekasih hati bersama orang lain. Sedih sih, tapi setidaknya ini bisa menjadi salah satu cara ya untuk move on. Selanjutnya ada Let Me Go dari Hailee Steinfeld, Alesso featuring Florida Georgia Line dan One. Jika didengar sekilas, nampaknya terdengar seperti lagu permintaan putus. Namun sebetulnya lagu ini menceritakan tentang mencintai seseorang yang sangat dalam, sehingga yang diinginkan hanyalah melihat dia bahagia dan melihatnya bersama dengan orang yang terbaik untuknya. Alright, Thank You Next. Seperti judul lagu yang berikut ini, Thank You Next by Ariana Grande. Lagu ini berisikan pengalaman masa lalu Ariana Grande. Pengalaman cintanya membuat Ari belajar untuk lebih baik dan mencintai dirinya sendiri. Jika putus cinta, jangan terlalu berlarut dalam kesedihan. Namun berterima kasih kepada masa lalu karena setiap hubungan pasti memberikan pelajaran. Nah, Sobat Metcom, mungkin kamu bisa mencontoh Ariana. Bukannya membenci, justru berterima kasih atas pengalaman yang didapat dari hubungan yang gagal. Penekanan kata thank you next bisa diartikan sebagai bentuk move on Ariana. Sobat Metcom, the last we have Lati. Sebuah karya anak bangsa yang telah mendunia. Wow, sungguh membanggakan. Ini adalah karya We're Genius featuring Sarah Fajira. Lati menceritakan tentang seseorang yang berada dalam toxic relationship dan berusaha memberontak untuk keluar dari hubungan yang tidak sehat itu karena berbahaya jika dilakukan secara terus-menerus. Alright, Sobat Metcom, itu dia tadi deretan lagu tentang move on yang bisa menjadi teman kamu di weekend ini. Dan juga pastinya yang bisa membuat kamu semangat untuk move on. Komen di bawah jika kamu punya rekomendasi lagu lainnya. Thanks so much for watching, see you next week on Hitlist.